Halo teman-teman, ternyata bikin popcorn karamel tuh gampang banget loh. Tinggal siapin panci, masukin biji jagungnya, kita tambahin gula pasir, secukupnya aja teman-teman, jangan kebanyakan ya. Kita masukin juga minyak goreng secukupnya. Aduk-aduk, pastiin semua biji jagungnya udah kena minyak goreng. Habis itu, kita tinggal tutup pancinya. Kita nyalain api, jangan terlalu besar ya, sedang aja. Nah, kalau udah bunyi petik-petik kayak gini nih, tandanya popcorn kita udah lagi dimasak teman-teman. Goyang-goyangin panci sesekali ya. Habis itu tinggal kita tunggu. Kalau udah nggak ada suara meledak lagi, udah mateng deh. Gampang kan?